gallita, tú no estabas pendiente del perro, era. Ay, Dios mío, y ahora ¿quién me va a arriar los terneros? ¿Quién me va a ayudar a agarrar las gallinas, Dios mío? ¡No! Corre, mano de gorila, corre, alcánzatelo, no lo dejes ir porque como se nos vaya, quién sabe quién nos irá a hacer los oficios que tú y el viejo no hacen, ¿oíste? Corre, mano de gorila, ya va, agárratelo.